Киевнің меркезінді Чернобиль хаб, НДДН Истемляк мынтақасы аққанда білмек үшін ұзаққа кетмеге керексіз. Пайтақтың ескі районы Андреев енішінде әвелке бош тұрған ярды медени алан яратылды. Ғаяның мұэліфлері бұ ярды Чернобиль аққанда чешіт түрлі лейхалар, туристик маршрутлар тәқдим етілежек деп білдіре. Бізге Киевді Чернобыль аққында да бір ер керекеді, ама о Чернобыль флекеті музей кебі ол омақ керекеді. Анда да 90-жесенелері олған вақалар көстеріле. Шымды есе Чернобыль пек денешті. Бұ ерде біз муафақиетлеріні, туристик еларыны ве дачоқ дегершелеріні тақдим етежекміз. Чернобыль мынтақасында туризм іле ұғырашқан эпосы тәшкілятлар олдық чы муафақиетлелер. Чүнке сонки заман туристлер ақымы пек бұйык ве эпартмаға девам еті. Біз текрар-текрар халқара туристик тәдбірлеріні зиярет еттік ве анда адамларны баяғай мерақландырып олдық.